Good morning. Maluhod po kita sa prayer to our Mother of China. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Imi nasabutan, asin nautoban sa imong kabutan at tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong mga pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa mo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong makasalan, ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Sabado, kapistahan ni Santa Maria sa iyang pinsan na ni Santa Isabel sa iyang pagdalaw. Isabay man yato ang mga pasasalamat sa misang ini. Dulot ni Mericho Barasona Asupardo, Chan and Divera family, Siringman for 19th birthday of Angelo B. Likop, dulot ni Winnie Likop, Siringman pasasalamat kan De La Cruz family. For good and spiritual and physical health and safety of my family,
dulot ni Rosy Asopardo Cantara and family. Special man nakahagadan ni Agnes Almonte. For safe travel to Taiwan, dulot ni Jerry Lalaine Quintano and family. Sa mga minasunod man nakalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosy Asopardo Cantara and family. Sa kalag ni Danilo, dulot kan Sanyosa family. Sa kalag ni Carmen, dulot kan Apon family. Sa kalag ni Maria Luz, dulot kan Asurin family. Siring man sa kalag ni Elisa, Percival asin ni Glenn, dulot kan Altea family. Sa kalag ni Antonio asin ni Eugenio, death anniversary offered by De Los Santos family. Matindog na po kita, asan awito niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Sabado, espesyal niya to permining idinudulot sa pag-arang, asin pagtaong onras sa tuyang mahal na ina, si Nuestra Señora ni Salvacion, ang patrona kan bilog na probinsya kan Albay, asin kan bilog na diocese kan Legazpi. Tamang-tama man, sa aldaw pong ini, ginigirumdum ta, ang kafiestahan kan pagsungko ni Virgen Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Mas midbintay ni sa pag-apod na visitasyon o pagbisita ni Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Ining misang ini, idulot niya to, although belated, kay Chambers, nag-birthday kasudma, 18th birthday, dakulo na imbitadong mga politiko, kasabay na si Kaloy, sa pagpamibi, giraray sa kapahingaloan kan kalag, ni Bishop Nestor Carrillo, siringman para sa kalag ni Felino. Ngunyan tanganing kita gabos, na uya digdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon, asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ta Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan na sindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang buod, inoomaw mi ka, rinurokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kan dakula mong kamurawayan,
Kagurangan na Diyos, haling langit doon, Diyos amang makakamhan, kagurangan na aking bugtong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, aking kanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kay raki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, akuan sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa tuo kanama, kay raki kami, tay kasanaan banal, ikasanaan ang kagurangan, ikasanaan horo kahalangkaw Yesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman na nagpasabog ki Birhen Maria, nabados kan sa imong aki, magsungko ki Isabel. Warasan, namimibi kami, nakaiba niya sa pagsunod sa pasabong kan Espiritu, danay kaming makapag-umaw sa imo. Huli kay Jesu Kristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, na nabubuhay, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Ang inot na babasahon. Babasahon na ginuno sa libro ni Propeta Sophonias. Pag-awit asin pagkurahaw sa kaugmahan, banwaan nin Israel, pag-ugma sa bilog mong puso o Jerusalem, inuntok nin kagurangnan ang pagdusa sa imo. Hinali niya ang gabus mong kaiwal. Ang kagurangnan ang hade nin Israel, kaibahan mo. Mayo ka na nindahilan, tanganing matakot. Maabot ang panahon na sasabihon kan Jerusalem, dai ka matakot, o siyudad ni Misyon. Pakusugaan sa imong mga kamot, kaibahan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos, siya ang paralaban na nagtatao sa imo nin kapangganahan. Mawiwilihan kanin kagurangnan asin tatawan kanya nin baagong buhay sa iyang pagkamuot. Mag-aawit siya asin mag-uugma huli sa imo, siring kan mga nag-uugma sa aldaw niyan piyesta. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Ang Diyos ang sakong kaligtasan, magsasarig ako sa iya, asin dai matatakot, huli taan kagurangnan Diyos, iyo ang sakong kusog asin awit. Siya ang sakong naging kaligtasan, sa kaugmahan, ang mga tao maharok nin tubig sa mga bubon nin kaligtasan. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Dangan maawit sinda sa aldaw na iyan, magpasalamat kamo sa kagurangnan, mag-apod kamo sa iyang ngaran, ibalang ibog nindo sa mga nasyon, ang sa iyang mga gibo, ipahayag nindo ang sa iyang kadakulaan. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa kagurangnan, huli kang dakulang bagay na sa iyang ginibo, ini sa indong ibareta sa bilog na kinaaban, magkurahaw asin mag-awit kamo sa kaugmahan, mga nag-eerok sa Sion, huli ito dakula ang banal na Diyos nin Israel, asin nag-eerok siya sa kaibahan kan sa iyang banwaan. Dakula sa tahaw mo ang banal sa Israel. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Pagrokyaw kan banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis, dinagkapirang aldaw, nag-andam si Maria asin hidaling nagduman sa sarong banwaan sa kabuludan nin Huda.
Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaong galang siya kay Isabel. Pagkadangog ni Isabel, kan pagtaong galang ni Maria, huminiro ang aki sa tulak niya, napano ni Espiritu Santo si Isabel asin nagtaram nin makusog. Paladan ka sa gabos na babae asin paladan ang aki na dinadaramo sa imong tulak. Si Jacob na pagsungkoon kang ina nin sa kong kagurangnan. Ulit na pagkadagog ko kan sa imong pagtaong galang, huminiro sa kaugmahan ang aki sa sakuyang tulak. Paladan ka, tanagtubod kang mauutob ang sinabi sa imo, din kagurangnan. Nagsabi si Maria, ang sa kong puso, nag-uumaw sa kagurangnan, ang sa kong kalag nag-uugma sa Diyos na sa kong paraligtas. Ulit ay nihiling niya, ang kapakumbabaanin sa iyang uripon. Puon mo niyan, aapudon akong paladan kan gabos na kapag arakian, hulitaan makakamhan, guminibo, para sa ko, nindakulang bagay, asin banal, an sa iyang ngaran. An sa iyang pagkaherakyaon, sa may pagkatakot sa iya, sa gabos na henerasyon. Nagpahiling din kusog, an sa iyang kamot, winarak niya ang nagpapaabaw-abaw sagkod sa gabos nindang kaisipan. Pinababa niya sa trono ang mga mapangyari, asin ilinangkaw ang mga mapakumbaba. Binasog niya ang mga marahay na bagay, ang mga nagugutom, asin isinubol niya sa kadaihan ang mga mayaman. Tinabangan niya ang Israel na sa iyang banwaan, sa paggirumdom kan sa iyang pagkaherak, siring sa itinaram niya sa satong mga ginikanan, ti Abraham, asin sa gabos niyang kapag-arakian sagpod paman. Nag-erop si Maria sa kaibahan ni Isabel sa laog hintulong bulan. Dangan, nagpuli na siya. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Good morning, Father. Kag saro may nagsimba, nahiling ko habang nagsisermon ako, turog. Kaya pagkatapos kan misa, tamang-tama, nagdulog siya sa kuya na mapabendisyon kay religious item. Sabi ko, Lola, suggestion ko po, kung maturog ka sa misa, tumukaw ka po iya ko duman sa likod, tanganing day ko nahihiling. Siguro ng istorya, kaya dahil nagtukaw lugod sa likod, gabos may intention gari ang nagsimbang magturog habang nagsisermon. Sana daiman. Ngunyan, pinagsaselebrar na po ang kafiestahan kan pagsungko ni Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Na that time was already 6 months pregnant. That's why at the end of the gospel, sabi ni pagkatapos din tulong bulan, ibig sabihin, 9 months na, nakapangaki na si Isabel, saka nagpuli si Maria sa iyang harong. For 3 months, she stayed with Elizabeth. Bako sa na itong simpleng bisita, kundi talagang yaon kasabay dumanso pagtabang, asin paglingkod niya sa iyang pinsan. Naramdaman ko kan nag-retire na po so ina ko, asin naghihelang na siya na stroke. I see to it na every week during my day off, I can pay a visit sa iya, duman sa samuyang harong. Dahil dapat ako magpalta. Every visit, tigigibo ko sa sakuyang ina, I consider it as an opportunity para sa kuya. Tanganing enot, may pahiling ko kung murano ko siya kapadaba. Kasi siyempre, para sa kuya, it's a payback time. Nagsakripisyo siya. Nagpahiling man sa kuya. Grabing pagkamo at kan ako nag-eskwela, nagdadakula. So, dapat lang na ipamati ko sa iya na yaon sa kuyang apresasyon asin pagpasalamat sa iya. Ngunyan na panahon, dahil siguro kaining advancement sa teknolohiya, bihira na kita magbisita sa mga namumutan ta o sa mga barkada ta. Ipaagi ta na sana sa chat, maski pag birthday, bakong iyo, Tsa Mercy, sa chat na sana, o kung bako, video calls, bako nang gayo personal, an sa tuyang pagsungko,
o pagbisita sa kada saro. Yan. Pero naramdaman ko itong kasabihan sa sarong advertisement, Johnson & Johnson, supulbo baga. Sabi naman, touch communicates more love in 5 seconds than 5 minutes of words. Yan. Dawa magparachat ka, I love you nanay, I love you papa, I love you mama, kung mayaman. Mas mamamati niya kung ika magbisita sa iyang personal an sa imong pagkamuot. Yan. Naramduman ko ining istoryang ini. Tangon niya na aldaw, ini ang dakulaon na leksyon na tinutuklo sa tuya kay sa tuyang selebrasyon kan pagsungko ni Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Enot, nakita siring kay Mama Mary, let us also become a blessing to others. Immediately after the Annunciation, kan nagbareta ang anghel kay Maria na ikangaya magiging ina kan Diyos. Mary went in haste, naghidali siya pasiring sa bulod kan Huda. Imagine, mga perang kilometro pa ito. Dahil paman po kay itong tren, dahil paman kay itong sasakyan, naglakaw si Maria pasiring sa iyang pinsan na si Isabel. Mary was not overwhelmed by her own needs. Puta na, kung naisihan niyang mabados siya, siring kan mga nagbabados, ay, day na ako pwedeng magduman. Mabarakal na ako kang kaipuhan kan magiging aki ko. Bako, mga bado, crib. Day lamang si Maria nakamati kay ito, but she hurried up and served her needy cousin who was in her old age. Rumdumunta, nagbados si Isabel, gurang na siya. Kaya, may pag-asa pa kita. Gurang na. Nagbados si Isabel. Kaya, nahiling po ito ni Maria. Kaya, naghidali siya tanganing tabangan an sa iyang pinsan na si Isabel. She did not have that sense of entitlement, but was very much focused on the well-being and health of someone else. Pwede ba kang naging proud siya? O nagbareta pa sa naso anghel? O ikangaya magiging ina ni Diyos? Ina ako ka Diyos. O lata magburubisita pa ako sa sakuyang pinsan. Iyo baga kung minsan ang nangyayari, pag nagkaigwanan ng posisyon, garidain na lamang. Kaya ito ngaya, kasabay-sabay ko pangayayan, nagkawat-kawat pa kami. Kang nagi na ngayang presidente, dahil mo na lamang ngayang maabot. Cannot be rich. O, maski pag inapudan mo ngaya sa cellphone, ang simbag sa imo, the subscriber cannot be rich. O, di ba? Dahil yan nangyari sa tuyang mahal na ina. Despite the announcement na ginibo kan anghel na ika magiging ina, kan Diyos, dahil siya nagkaigwan in sense of entitlement. Imbes, mapakumbaba siyang nagduman. Pagkatapos na mag-ako ng bendisyon sa iyang pinsan na si Isabel. Kita man po, dapat naman rumdumon that we are gifted to give in many ways. Dakulon po kitang bendisyon hali sa mahal na Diyos. Our blessings are not entirely our own, but are given by God to be shared with others. Lalong-lalo na po sa mga nangangaipo, lalong-lalo na sa satuyang komunidad. Kasi siyempre, sa satuyang mismong familia. Yeah. Being a blessing. That's the number one lesson that we can learn from this visitation of Mama Mary to her cousin Elizabeth. Second, be grateful to God. Padagos na magpasalamat sa Diyos sa mga biyaya na sa tuyang inaako. Digdi sa istorya, kan sa tuyang ebanghelyo, sa pagsungko ni Maria kay Isabel, si Elizabeth, kang naaraman, nayaon si Maria sa saindang harong, pinag-ekspresan niyan sa iyang dakulang kaugmahan dahil kan presensya ni Maria. Sisay ako na pagsungkoon, kan ina, kan sa kong kagurang na. Pinagkonsiderar niya ang presensya ni Maria na dakulang pribileheyo
asin grasya. Kaya nagpasalamat siya. Siring man si Maria, nahiling taman digdi, pagkatapos kan greeting ni Elizabeth sa iya, nasabi, luminukso pa nga ni sa laog kan tulak, so sa iyang aking si Juan Bautista. Si Maria man, nag-ekspresar kan sa iyang pasalamat, na ma-realisar niya, na paladan siya sa gabos na mga kababaihan. Anong ginibo ni Maria? Ini po nadangog gato sa ultimong parte ang pinaapuntang Magnificat, a song of praise and thanksgiving. So siring ki Isabel, as in ki Maria, it is also important sa parte niya to have this mindset and a lifestyle of gratitude. Pero may ko initing ulit-ulit nga ta daw yan pag ma-exam paano ang simbahan ta. So let exam, the last time na nagkaigwanin let exam, puon duman sa kantong ito hanggang po dyan sa 7-Eleven. Tapos panoon digdi. Pero nag-release yung exam, nagkapira na sana. Pero pasalamat man giraray ako, tamay nag-offer man giraray kibunay. Pero bako na arog ka ito kadakol, ano? Dahil doon na halata. Minsan, naghahagad kita ng biyaya sa Diyos. Kaya lang minsan, sa punto, sa lado, nin pagpasalamat, duman po kita nagkukulang. Ang ma-realisar mong pagmata mo pagkaaga, maski tigsurusipon, buhay ka pa. Di ba nakulang bendisyon iyan? Na ika may pamilya, na ika may harong na tigtuturugan. Kadako lang ba yung harong? Paghuna ta ang Amerika, mayamanon, pero dakulon po ang mga homeless na nahihiling sa gilid kan mga tinampo. Ika, o maski yaong ka sa Pilipinas, dahil sa Amerika, o igwa kanin harong, yaon may atop na naglilipod sa imo. Diba? Daita po iyan nakakapresyar. The thought that every day is God's gift must motivate us to be grateful or to be thankful. Developing an attitude of gratitude directs us to focus more on the good things in life. Kung ikat sarong tawong padagos nagpapasalamat, dai mo na nahihiling ining mga negatibo asin bako mga magayon na bagay nangyayari sa imong buhay imbes nakatuto ka sa mga magayon na bagay na nangyayari sa imong buhay, sa mga blessings na sa imong padagos inaako. Kaya, ngunya na aldaw, namumutan ko mga tugang, arugon niya to ang sa tuyang mahal na ina sa iyang disposisyon, lalong-lalo na ang pagiging bendisyon, asin ang pagiging mapagpasalamat, asin grateful sa mahal na Diyos sa gabos na bendisyon. Tanganing padagos kitang mag-ako kan sa iyang bendisyon, asin siring kan sa tuyang mahal na ina, magiman po kitang paladan sa mata kan mahal na Diyos. Ipamigbi mo kami, Santa Maria, Ina ni Diyos. Amen? Sa ngaran ka na ba, aking asin Espiritu Santo. Amen. Pag umawon ka, kakulang na Diyos.
pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ining nakakaligtas niya mong sakripisyo, magkaniko sa imong kadakulaan, siring na inako mo ang pagkamuot kan urog kabanal na ina kan bugtong mong aki, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas espiritu. ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw asin magharubay sa imo, lalong-lalo na sa aldaw na ini sa buyang ginigirumdom ang kafiestahan kan pagsungko ni Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring mandanay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran sa Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nag-omaw ang mga angeles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan na sinanpalada na serafines, sarabay na nagseselebrar kan kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang samong mga tingog sa kaugmahanin mga magkairiliba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ninangako, ang langit asin dagat, panukad sa imo, Kamurawayan, Usana, Usana sa kaitasan, Usana, Usana sa kaitasan. Palalantan inaligid sa ngaran kan kagurangnan. Usana, Usana sa kaitasan, Usana, Usana sa kaitasan, Usana, Usana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, purabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagpuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. ang pagkagadan makagurangan, ipinapamaret niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sapat na ikaw magdadong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagalan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan.
nagpapasalamat. Tapinapagkaligo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero, sirigman girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, kay bahan si Bishop Carino, asin si Felino. Dangan, ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, na sin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo, sa daga ninsiring sa langit, ang sa mong kakanon sa roal daw, itaom mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo, Asin sa imong katuyang mo espiritu. niya na hira sa lambang saro, anin akong katuninongan, peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kanina pa. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kanina pa. Kami din katulinongan,
Mga dugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa sakuyang haro, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamipi kita. O Diyos, ano sa imong simbahan mag-umaw sa imo na naggigibong darakulang bagay sa imong mga paratubod. Asin ang nahiling na ni San Juan na naglukso sa pagrukyaw sa sakramentong ini, makamtan sa kaugmahan, siya man sa nang danay na buhay, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Awiton niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad declamamus, exules filii Eviae, ad te suspiramus, gementes et lentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesus, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O Clemens, o pia,
dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. nawara. Madali lang po. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, vi gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum mi fece mereretur, Spiritus Sancte cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione et amor, ius pia intercessione abistantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Salamat po sa inyo kabos. Maghiriningan po kita at yan sa satuyang gigibuhon na Santa Cruzan. Before the Santa Cruzan, gigibuhon po ang Santa Misa digdi alas 3 nin hapon. And pagkatapos tulos kan misa, gigibuhon taan pagsagala o pagprosesyon. So iniimbitaran ko po kamong mag-attendir kan special na misang ini para sa satuya po Santa Cruzan. After that, igwaman po giraray kita kan 4:30 as in 6 o'clock na anticipated passes. Salamat po. An kagurang nan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendition ang lugod kita gabos kan Diyos na mamubuton na sinbay herakon. Anama, an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Inang mapagapon, Virgen de Salvacion, sa muya warasan, ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamumuton, Virgen de Salvacion, buhay panguswagon, di mga bikol nun. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi ang buhay, yamong tagalbay. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Good morning.